wiele dworków, majątków, ogrodowych zakątków, wielkopolskie hołubią równiny. Ale rzec się ośmielę, że przełożysz niewiele nad uroki śmiałowskiej dziedziny. Gdzie dygoce Jarocin od rokowych wypocin żerków w dawnej świetności się chowa? Czy się zmierzcha, czy dnieje, Śmiełów śmiało jaśnieje, jak stracona w murawie podkowa? Gdzie ten koń, co ją stracił, gdzie ziemianie bogaci, gdzie masońskie fartuszki i młotki? Kustosz z żoną, kustoszką namyślają się gorzko, skąd na remont pałacu wziąć środki. O, nie tak było drzewiej, a jak było, nikt nie wie, bo nie wszystkie się jawią sekrety. Kiedy chodzi o miłość, polityczną zawiłość i poetę pod wpływem kobiety. Tu wieszcz Adam dni szereg spędził w piekle rozterek, czy powstańcze zasilić majatki, czy gdy żądza się perli w romantycznej scenerii wybrać raczej ramiona mężatki. Tam reduty, potyczki, bęb prądzyński, chłopicki, tam krwiożercze Moskali są rzesze. Ona tu niedaleczko od przejażdżka nad rzeczką, serce drży i w budziszewku włos czesze. A spod grzywki niesfornej zerka oczko przekorne, kuszą wargi czerwieńsze od wina. Jeszcze niżej, o nieba, wszystko jest, co potrzeba, a do tego i mąż poczci wina. Trudny wybór nie dla niej legło w gruzach powstanie i legł wieszcz pod najsłodszym z ciężarów. A wyrzuty sumienia w patriotycznych skrępieniach, za co wdzięczny do dziś jest mu naród. Wiele jeszcze przed wieszczem i uniesień i nieszczęść, szlak do Turcji przez Prusy i Francję. Wieszczył, grzeszył i święcił, lecz zachował w pamięci biały Śmiełów, srebrzystą Konstancję. Ach, i ja tu uciekłem, gdy utarczki przeblekłe obalały gabinet Pawlaka, by nie Sejm mieć za oknem, ale łąki podmokłe, lip, gałęzie w jemiołach i ptakach. Tam skandale i grandy, tam podchodzi falandysz, tam namiestnik swój geniusz tłumaczy. Tu najwyżej doleci z PGR-u naprzeciw woń gnojówki lub tęskny zew klaczy. Łotr, kto skrył się w Śmiałowie, gdy wichury dziejowe rozszarpują ojczyznę na łokcie. Kto ucieka od strapień, tu gdzie nocą w drzwi drapie wiatr gałęzią kochanki paznokciem. Lecz jak gromić Adama, gdy rozterka ta sama zamiast w walce wyżywa się w piosnkach? Więc sumienie najszczersze dyktowało mi wiersze, których temat pochwała łotrostwa. Więc sumienie najszczersze dyktowało mi wiersze, których temat pochwała łotrostwa.